sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, epekto sa volume reduction kang bihikulong naglalaog sa siyudad kang Naga, daipa natatanyog kang sustained one-time big-time operation. Barangay coordination kan PNR sa Camarines Sur Asin Albay, may marhay subot na resulta. Lalaki sinaksak sa daghan kang sayang bayaw kasubanggi sa Bagong Bayang Sur Siyudad kang Naga, gadan. PNP Chief Police General Romel Marbil nagbisita sa kang Brigadier General Simen Olas sa siyudad kang Legazpi, Kasudma. Diyos marhay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Barata. Positibo ang nakukuang resulta kan mga opisyales kan Philippine National Railways na nagkukondusir nin barangay coordination para ibaba ang bilang kan mga aksidente sa railroad crossings. Ang detalles aramon taman sa report ni Melvin Machado. Si Mr. Wendell Chua, officer in charge sa train control kang Philippine National Railways, ang kabali sa team na nagkukondusir ng barangay dialogue, partikularmente si mga may railroad crossing sa Pulangi, Batu, Asin, Nabua, Camarines Sur. Ang katuyuhan kang pakikipag-ulay sa barangay, inahagadon ang sa idang tabang na babantayan ang mga railroad crossings para mabawasan ang aksidente sa riles. Positibo man subot ang simbag ka mga nakaulay na opisyal kan barangay. Ang mga nakausap po namin doon, sila po ay very cooperative at nagipagtulungan po sila sa amin. In-inform po namin sila kung ano po yung plano ng PNR, ginagawa ng PNR regarding po doon sa mga recent na mga accidents. Ano po yung hakbang na ninanais po namin sana. Sa tulong po nila, nakikipagdialogo po kami kung ano po yung mga paraan para ma-improve po yung safety. Hindi lamang po ng tren, hindi lamang po ng empleyado at pasero, pati po yung mga nakatira sa paligid po ng Pilis. Apara kang pagbabantay sa legal na railroad crossings, nasa plano man subot kang PNR ang inaapod na Diamond View o pagkondusir ng clearing sa right-of-way kang PNR para maiwasan ang pagkabulagaan subuot kan makinista kan tren asin ka mga nagbabalyo, automanyan o tawo. Hindi lang po sa pagbabantay po ito hindi lang po ito tungkol sa pagbabantay ng mga level crossings po kasi we will be implementing po yung Diamond View doon po sa mga crossings. Kasi kung mapapansin nyo po, minsan nabubulaga po yung driver ng tren, nabubulaga po yung mga tumatawid ng riles. Meron po kasi mga authorized and unauthorized crossings. Ayun po ay naging topic din po ng pakikipagdialogo po namin kung how will we address ito pong mga unauthorized crossings. Ano yung nakikita nyo mga pwedeng gawin? Sir, yung pong mga pasok sa right-of-way po ni PNR, ibig po sabihin yung mga nasa loob ng lupa ni PNR. In the future po, PNR po will conduct clearing operations. Pero in coordination po ito sa ating mga kasamahan po sa mga respective na barangays or LGUs po. Nagpapadagos ngunyan ang barangay coordination kang PNR sa Camarines Sur Asin Albay. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, para masiguro na mayong madidisgrasya sa mga naka-star sa gilid kang riles kang tren, kaipuan ipasunod ang clearing sa mga istruktura na nakalaog subot sa road right-of-way as in property kang PNR. Susog ki Attorney Celeste Lauta, General Manager kang PNR, ang clearing operation ang kaipuang gibuhon bilang parte kang South Long Hall na biyay kang tren hali sa Metro Manila pasiring sa Naga asin Albay. Nagrani na po sinda sa mga riles. So kaipuhan ta po sindang clearon. Actually po, ang basic po dyan is 30 meters from the center of the tracks. So yan po ang right of way ni PNR. Pag mas marikas po kaya ang 30, mas grabe po ang danger kang yaon sa gilid. Sa iba pang bareta, pagkumplikan mga motorista sa lay sa trapiko ang nahiling na paagi kan pagdakul kan nagkukuha subuot nin lisensya o dokumento sa Land Transportation Office. Alagad pagbawas kan bihikulo na kausa kan magabat na bulos kan trapiko sa Naga, andai pa nareresolberan. Ang detalye sa report ni Melvin Machado.
Digdi sa siyudad kang Naga, tulong Panginoon ta programa ang pinag-iimplementar para sa road safety. Kabali digdi ang sustained one-time big-time operation kung sa ingabos na lay asin ordinansa sa trapiko ang pinag-iimplementar. Barangay road clearing operation na pinagsusugo kang DILG asin nagtatabang ang Public Safety Office kang Naga asin ang LTO, LGU, interconnectivity niyaon ngayon sa field testing. Ang pagdakol ka nagkukuang lisensya sa LTO asin pagbawas kang road crash ang duwa sana sa lataw subot na epekto ka nasabing mga programa. Alagad ang volume reduction o pagbawas kang bihikulo na kausakan magabat na trapiko ang daay pasubuot na tatanyog. OTBT alone, ang sarong maray na barita, kota na ang LTO sa mga nagre-renew ng lisensya, sa mga nagre-renew ng rehistro, kang sa inda mga auto. Unfortunately, so volume reduction, ito pa yan hit. Dahil sustain pa din sa volume kang mga bihikulo sa laog kang syudad. So hopefully, with the complementation kang other interventions ining LTO, LGU interconnectivity, ini yung road clearing operations, makatabang sa volume reduction. So sangon yan, Sir Melvin, iyo lang yan ang konkreto tapang nailing. So reduction kang mga road crash incidents pala nagbaba. So naglangkaw sa rehistro, so mga nagre-renew for compliance as in nagbaba. So sa tuyang road crash incidents igdi sa laog kang syudad. Hagad man kang lokal na gobyerno kang Naga ang pakikipagkooperar kang publiko sa paghanap ng solusyon sa mga programang ini. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ipinahiling man kasubagong aga ni Public Safety Office Executive Director Rene Gumba ang kadagdagan na wheel clamps para sa mga motorsiklo asin four-wheeled vehicles na gagamiton sa mabalgar sa wheel clamp ordinance kan syudad. Inisubuot parte kan pinaghagad kan Public Safety Office sa lokal na gobyerno kan Naga bilang pangangaipo. Apwera pa ini kan CCTV, traffic lights asin public address system. Mga turnover din po kami ngunyan, kadtong 50 pidaso ning additional na wheel clamp equipment na pinagbakal kang syudad. Parte ini kadtong pinag-submit na pangaipuhan kang opisina. So ining wheel clamp equipment, CCTV na additional, and then so traffic lights na replacement, and then so public address system. Apat po iyan na pinag-submit mi for initial operation kang Center for Safety and Resilience. Sa iba pang bareta, matapos ang halawig na bulan na paghalat, saro-saro nang naglilipat ang mga stall owners kan Pilig Public Market na pinag-relocate para sa pagpapatrabaho kan bagong merkado publiko kan nasabing banwaan. Sa mga retrato na pinagpadara ni Vice Mayor Francis Belen, may hiling ang ginarabang stalls na yaon sa gilid kan tinampo, asin mga nakalipat ng stall owners sa bagong Pili Public Market. Sa pagbabalikan news break, lalaking sinaksakan bayaw, dead on arrival sa ospital. Asin duwang sospek sa pagpapabakal subuot nin iligal na droga sa Naga, arestado. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCF-CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, bisita kasuudma kan PNP Regional Command 5 si PNP Chief of Police General Romel Marbil na nag-atindir sa manlain-lain na aktibidad. Pinagresibiman ni PNP Chief of Police General Marbil ang mga patrol cars as in K9 units hali sa opisina kan Gobernador kan Sorsogon na pinagtauman sa kanya-kanyang municipal police station sa Sorsogon. Nakaresibiman ang PNP Bicol nin mga long firearms as in mga accessories hali sa PNP Logistics na itatauman sa piling mga estasyon as in unit kan PNP sa rehiyon. Sa satuyang police report, nasa illegal drug watch list ang duwang suspect na sinda alias 1/4 asin alias Makmak na residente kan Barangay Lerma sa siyudad ning Naga. Asin parehong naaresto sa ginibong anti-illegal drug bypass operation kan Subangi. Susog ki Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, spokesperson kang Naga City Police Office, na kumpiskar ki alias 1/4 ang tulong sa shining subuot shabu asin sarong sa shining pinaalang na dahonin marijuana. Mientras na duwang sa man subuot na shabu asin sarong sa shining marijuana ang na-recover ki alias Makmak. Nasa kustodiya mo niyan kan Police Station number 5 ang duwang suspect. Successful po yung bypass operation natin kagabi. Mga bandang alas 11:30 rin po ito nangyari sa sakop ng Station 5, no? So particularly dito po sa Barangay Lerma. And ang dalawang suspect po natin ay nasa illegal drugs watch list. So ibig sabihin validated po ito ng PDEA, ng barangay and ng PNP. And matagal na pong sinusundan. Sa iba pang police report,
Murder ang posibleng kaso na atubangon kan sospek na si alias Jeffrey, residente kan Barangay del Rosario, Syudad ni Naga, matapos kaining saksakon sa daghan sa iyang bayaw na si alias Robert na dead on arrival sa Bicol Medical Center. Susog Kinaga City Police Office spokesperson, Police Lieutenant Colonel Chester Pomar, may haloy na subuot kulog-buot ang sospek sa biktima na naging rason ka nasabing krimen. Ang sospek ang nadakop sa Banwaan kan Bula, Camarines Sur matapos magdulag kan mangyari ang krimen. Mga bandang alas 4 ng umaga kanina, nahuli na po ang sospek sa Barangay Umbaw, Pulpog, Bula. So Camarines Sur. So medyo may kalayuan po ito and talagang parang hindi natulog ang ating mga police operatives dahil madaling araw nahuli So ito pong suspect natin ay bayaw din po ng biktima. And kasalukuyan po itong nasa kustodiya na natin and nire-ready na po. Hinahanda na po ang information para i-file sa Fiscal's Office. Padagos pa sa mga bareta, ginibukan subagong aga ang solemn installation as in canonical possession kay Most Reverend Luisito Audal Ocsiano, ang ikatulong obispo kan Diocese of Virac. Ginibo ini sa Cathedral as in Parish of Immaculate Conception sa Virac, Catanduanes, kung saan presente ang mga obispo hali sa manlain-lain na parte kan Pilipinas. Sinabat man si Bishop Ocsiano kan dakol na residentes kang Catanduanes durante kang sa iyang pag-abot sa nasabing probinsya na iyo ang sa iyang magiging istaran sa haloy na panahon. Padago sa mga bareta, mga nagtapos sa National Services Training Program ngunya na taon sa Naga College Foundation, may balonin magayon na eksperyensya asin pakanood. Ang detalye sa report ni Kimberly Alanes. Para mabisto ang mga nagseserbing ehemplo sa pagsirbi sa komunidad, asin maiselebrar ang matarayompong pagtatapos kan National Services Training Program kan mga first asin second year college students kang Naga College Foundation, pigduunan man ang mensahe manuod sa civic consciousness as in better patriotism sa katatapos lang na NSTP graduation ceremony. Kabali sa mga nagmarcha ang mga estudyante hali sa tulong components kang NSTP, ang Reserve Officers Training Corps o ROTC, ang Civic Welfare Training Service o CWTS, asin ang Literacy Training Service o LTS. Para kay Jean C. Teves, LTS student, asin Ramon Gerald Rempola, ROTC student, fulfilling subuot sa pagmati ang seremonya na ini. Huli ta apwera kang awards na sa indang narisipi, bitbit nindaan mga nanoodang adal asin nagunong kakayahan sa NSCP na magagamit ninda bilang sarong estudyante o rugna bilang mga Filipino citizen. Yung NSTP po, very helpful po siya sa akin, lalo na sa mga NSTP students kasi yung NSTP is very helpful po siya para ma-enhance yung socialization to other and yung mabibuild po yung leadership mo and mas may engage ka po sa mga activities like environmental activities, outreach activities, and culminating activities. Ang masabi ko lang po dyan is, ang ROTC po, ang pwede pong magawa po nila is, pwede pong makatulong po sa pag may response, emergency response nga po, like, kailangan po ng extra manpower po ng Army, pwede pong matawag po ang ROTC unit po para po doon. Sigon man sa guest speaker na si Yadi Miguel O. Castro Verde, ang NSTP bako sa ng program o subject, kundi sarong makabuluhang training ground para ang mga hobines maging andam, maging pangarogan, asin magkaigwanin armas para tubangon ang mga napapanahon na social issues kan bansa. For me, itong NSTP talaga and all components of it is very important, especially dahil sa civic consciousness natin. Kailangan natin ng increased civic engagement, especially from the youth. Kasi ang dami nilang ideas, ang dami nilang mga insights na hindi na nakikita ng mga taong sabihin natin mas nakakatanda. So we need those fresh ideas, pero more importantly, we also need yung gusto from the youth na mabigyan natin sila ng pagkakataon and mabigyan natin sila ng kapasidad na magkaroon ng
better civic consciousness, better patriotism, and hopefully it results in engagement with civil society. Para sa One Media TV 48 Naga, Kimberly Alanis, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Di malingaw na i-follow ang sumuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano, ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.